Tobwati ekero togotigana namang'ana arengete saba saba, tiga tomorekere aria boigo abakagokorekana ekina kimobwatanetie omwana Sagini, oyio nabo agakorusigwa amaiso omotienyi okomi na kabere omwaka oeta, nigo bono giase entunde ende giategererwa rituko ria rero ase ekegambero ekene kia bosongo Kisii Law Courts. Bosio bono chi'ebiina nigo bono abanyara korwa okonacha kwe rituko ria rero ase abakegoro batato baikigwa bosio bw'ekegambero gati yabarobwo ng'amo na ng'ina korwa omwana Sagini, Ase gotebekana buna nigo abwaterente ase okonyara komorusia amaiso omwana Sagini, naboigo nigo batoka namamocho ase rituko ria rero. We cannot stop every act of senseless violence. We cannot know every evil that lurks in public minds. But if we can prevent even one tragedy like this, save even one life, spare other families what these families are going through, certainly we have an obligation to try. Upon considering the evidence tendered by the prosecution, as well as that offered by the defense, I am satisfied that the prosecution has proved beyond reasonable doubt the charges against the first, the second, and the third accused persons. And therefore the charge of grievous harm contrary to section 234 of Penal Code, I hereby convict the first accused person, Alex Maina I convict the second accused person, Pacifica Nyakerario. The third accused person, Brian Nyakerario.